Rongmei traditional men's legwear finally done. Phey kam sa bammei di the. Rey khou thu machu tu ruina pheybuak khou hiak rabekmei tiki set dau kan thu lang ni ga dam khe kum dimei thu lang rui swna dakna gaymei guay ruina phey kam khang sw rap tuang the. Hei the kaphaan ni dualou ngam the. Hei hei order sw guangmei tei kaniw rui kahawmei tuang thiak khou size kanna swlou tuang the. Hei the, khou gay ni hou sini thay mak khe. Kaganv thu gut hakna thu talou tuang the mi hei. Dakmei ganv khou ni kaganv gu re. Dak ni dak si nga ni sam ke thiam lana saeng tim thu lingliangmei tuang ni nai e kumna hei gap ni nai ni kaphaan tei gap nai ni dak tu timei thu. Kumna talou tuang the. Hei the. Hei ruina kaphaan kalum khe kumlou tuang the. Kum ruina hei, kaphaan kapuang tun ni duan the hei the. Color ni hei the bungkam len ni sut ni dak nuh e. Hei the. Hawai the aniu tuang pheyban guay hei.